Yaꞈ nyi July ha pa 3 nyi, 2021 hk'awꞈ, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpfuhˇ, mvuhˇ nyi tawˆ hpfuhˇ North Carolina chehˇ ve chaw hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ taˍ la leh, awˬ g'aˇ ca yuˬ la ve, G'uiˬsha hpaꞈ taꞈ ceˬ taꞈ ve awˬ ceuˬ ca k'awꞈ guiˇ ca k'awꞈ nyi la leh, mehˆ ca hpaw la leh, awˬ g'aˇ ca yuˬ la leh, yawˇ ve bawꞈ chi mvuh loꞈ hk'aw kaˇ hk'aw zaꞈ sheˍ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ htaˇ, naꞈ mvuhˇ chi teˇ naꞈ htaˇ, awˬ g'aˇ guiˇ kuiˬ awˬ tiꞈ daꞈ jaˇ g'awˇ leh ha leh dawˇ shaˍ k'o, awˬ jaˇ awˬ jeˬ awˬ paˇ kuiˬ nyi nyi loꞈ hk'aw zaꞈ ve meh, chi hk'e te leh, chaw maˇ jaˇ ha ve awˬ te leh, hk'aw hk'oˆ lo k'o mvuhˇ haw gawˇ gawˇ k'o ngaˬ mvuhˇ haw meuˇ, mvuhˇ haw gawˇ gawˇ k'o leh ngaˬ mvuhˇ haw meuˇ, ha kuiˬ awˬ tiꞈ daꞈ jaˇ la hk'aw hk'oˆ lo k'o suhˆ tcuh ha tcuh, mvuhˇ haw gawˇ gawˇ k'o leh, mvuhˇ haw gawˇ gawˇ k'o leh ha kuiˬ daꞈ jaˇ. Mary saˉ laꞈ chehˇ le deh htehˇ awˬ hk'aw ha ve, ngaˬ yaˇ miˇ shehˆ g'aˇ, yaˇ teˇ hpaˍ lawˬ le hk'aw maˇ, maˇ zuhꞈ htehˇ awˬ hk'aw zuhꞈ maˇ tuˬ sheˍ. Chaw hpawˇ ngaˬ shaˍ paˍ ngaˬ shaˍ ma i ma ca lawˇ, loꞈ hk'aw zuhꞈ ve kaˇ hk'aw zuhꞈ ve, ciˇ leh ngaˇ ca beꞈ k'ai law. Ngaˬ shaˍ paˍ ngaˬ shaˍ ma, hk'a shehˍ paˍ hk'a shehˍ ma ca lawˇ leh, i ma paw mvuhˇ meh mvuhˇ, ngaˇ ca beꞈ k'ai oˇ keh htehˇ teˇ ma, te leh aˬ miˍ ceh leh aˬ miˍ tcuh leh, sha piˍ caˇ ngaˇ piˍ caˇ kuiˬ, hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ ca ha leh awˬ g'aˇ ca yuˬ toˇ a meh. Loꞈ hk'aw zuhꞈ ve yoˬ. Loꞈ hk'aw zuhꞈ ve, keh awˬ lawn taꞈ maw ve, hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ suhˆ tcuh ha tuˬ daꞈ jaˇ. A viˉ paw shiˉ meh shiˉ, laꞈ na hk'aˆ, a viˉ naˍ hpoꞈ nawˬ heh la k'o heh maˇ la te leh, maˇ heˆ ve awˬ maˇ g'a leh choˬ g'a ha ve, awˬ chawˇ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ ve, hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ maˇ k'oˆ, maˇ mvuhˇ miˬ maˇ miˬ guiˬ maˇ k'oˆ, htaˇ miˬ guiˬ Laˇ mvuhˇ miˬ maˇ k'oˆ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ nyi tawˇ mvuhˇ nyi hk'aˬ hpawˇ chehˇ ve, hk'aˬ hpfuhˇ chi hpawˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ chehˇ ve, ha kuiˬ ca guiˇ la leh ca ha la meh. Oˇ leh kuˬ laˇ ve yoˬ. Ha kuiˬ hk'aw hk'oˆ lo k'o suhˆ tcuh ha tuˬ daꞈ jaˇ. Mvuhˇ nyi tawˆ la law. Mvuhˇ nyi tawˆ la. Nyi mehˍ awˬ jaˇ jeˬ suhˆ tcuh ha tcuh. Suhˆ cehˬ hawˉ lo chi hk'e te leh ha ve. Suhˆ cehˬ hawˉ lo. Suhˆ cehˬ hawˉ lo yaˇ teˇ hpaˍ zuhꞈ mawˬ k'a chehˇ sheˍ. Nyi loꞈ htaꞈ, loꞈ htaꞈ suhˆ tcuh hawˉ tcuh hawˉ lo chi hk'e te leh ha chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw dawˇ sha gawˇ leh ve, awˬ g'aˇ yuˬ ve, hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ awˬ g'aˇ ca yuˬ leh awˬ g'aˇ ceh ve. Yaˇ miˇ Mary saˉ laꞈ chehˇ le deh, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ mawˇ awˬ hk'aw zuhꞈ. Chaw pa hpawˇ chaw hpawˇ, kaꞈ miˇ nawˬ laꞈ k'awꞈ na na. Suhˆ tcuh ha tcuh daꞈ jaˇ. Awˬ te caˇ kuiˬ, ha kuiˬ awˬ te kaꞈ hpawˇ chi hpawˇ, ceh ceh chaw pa ve. Lawˬ liꞈ nyiˇ ma jaˇ. Ngaˬ shaˍ paˍ ngaˬ shaˍ ma hk'a shehˍ paˍ hk'a shehˍ ma ca lawˇ i ma, paw mvuhˇ meh mvuhˇ, Ngaˇ ca beꞈ k'ai law teˇ naꞈ. Ngaˇ beꞈ paˍ te leh, ngaˇ beꞈ k'o ngaˇ g'a caˇ ve. Yawˇ hui ngaˇ beꞈ paˍ ngaˬ hui caˇ paˍ. Hk'e te htawnˍ keu a ve, mehˆ liꞈ saˍ laꞈ chehˇ deh oˇ kaꞈ haꞈ ve yaˇ miˇ shehˆ g'aˇ, yaˇ miˇ ha lu shehˆ g'aˇ, teˇ daˇ taˆ awˬ ve, university hiˇ awˬ ve, ปริญญา cawˬ ve, yaˇ miˇ ha lu shehˆ g'aˇ awˬ hpawˇ kaꞈ maˇ ca oˇ ve hk'aw haꞈ chehˇ ve. Ngaˇ nehˬ teˇ maˬ la chehˇ. Hk'aw le. Oˇ suhˉ ceh suhˉ ceh awˬ baˬ hpawˇ kaꞈ, chi suhˉ ceh chi ve nyi te ve awˬ baˬ hpawˇ, meh leh kuˬ chehˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ ve, Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ, Manˇ mvuhˇ miˬ, Laˇ mvuhˇ miˬ, Yeˍ naˍ mvuhˇ miˬ, Htaiˇ mvuhˇ miˬ leh shu mvuhˇ shu miˬ kaꞈ te ca chehˇ ve, Kaoˍliˍ maˇ k'oˆ, Taiwan maˇ k'oˆ, Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ maˇ k'oˆ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ai hpaˇ, teˇ g'aˇ le le g'a mvuh ve tuˬ htawˇ kaꞈ ve, chehˇ sha cawˬ sha ve, nyi ve, g'a ga nyi ve, awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha piˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ maˇ maˇ g'a ve, caˇ mehˍ dawˇ mehˍ chehˇ sha cawˬ sha, ha lehˬ dawˇ sha piˇ. Bye bye teˇ shehˍ meh htaꞈ na le. Bye bye teˇ g'aˇ le le. Bye bye meh. Ha lehˬ dawˇ sha ve cawˬ ve, chaw paˆ loꞈ hk'aw zuhꞈ leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ sheˍ. Chi hk'e te leh, yaˇ tuˬ laˬ paˇ laˇ. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ tuˬ laˇ. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ gaꞈ tuˬ laˇ. Yaˇ miˇ. Hey Mary. Hpehˇ hpu htaꞈ yuˬ leh siˉ hkanˍ yaˇ miˇ. Hpehˇ hpu htaꞈ yuˬ leh saˍ naˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi shehˍ g'aˇ. Yaˇ miˇ-oˬ, Mary-oˬ, hpehˇ hpu htaꞈ yuˬ leh siˉ hkanˍ yaˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi tuˬ leh, a moˍ maˇ mi liˇ laˬ law. A pu teˇ te.